I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniawsih, wa yap le ngut hadien wa em i pdung bom ha i yung yong u leader ka Trinamool Congress ha West Bengal. Ha wa kamtæ kamon jia ini waroh, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha i wi ni i jia wa sniawma iwa da pynpar niang khriat ya kiwa bun, hei wa da duh ya i mynsiem yong ki le ngut hadien wa em i pdung bom ha yung yong u leader ka Trinamool Congress ha West Bengal, East Medinipur. Ini i pdung da jia i ha katu ka sngi Thohdieng ha i wi i chnong wa tip kam ka Naria Bila, kawa dang hap hapoh ka Bhupati Nagar Police Station heipor kamwa 11 chiteng i synñiaw. I video wa ki dur kiwa da viral ha ki rynsan social media da pynyoh iwa iti i yung da pra i phrai ne hadien wa da jia ini i pdung. Hei yatoh wa i daw wa pdung pu em u tip haduh kattæ, tangwa da pynman ya ka takit wa bniah yow tip ya iwa sakhiat, tangwa ini i pdung toh iwa jur, wei da sakhi nei pra iti i yung. Hadien ini i jia da mih ki yukylli na ka BJP wa i leh suki ka Mamata Banerjee hajrong ini i jia. Wei neiliang ka BJP da pynbat ko leh boi wa chna bom ki ha yung uti u leader ka TMC, kat wa toh wa da jan election. Hei yatoh wa ini i pynbat neiliang u State General Secretary ka TMC da ong u, wa man i iwa suk ya ka liang pyrchah wow suba ya ka sorkar TMC khlem em iwon iwon i sabut. Tæ kamwa man kattæ kini donhi ki khubor kiwa da yoh i hajrong ini i jia, wei daw pynsniaw choh choh i cha phi kat wa nang yoh i ki khubor hei yatoh wa ini. Tæ du kini donhi, khublei chibun.